Histoire d'Armorique, 1853. Le ruban jaune, 18e siècle. Je laisse pour un jour les pêcheurs et les pâtres, la fer en mou, tout enfant, par les landes verdâtres, j'accourais, visitant l'air et le lavoir. Les grands bœufs étendus dans la crèche le soir, les ruches du courtil, l'âtre où le grillon crie. Et doucement assise à son rouet, Marie. Adieu pour aujourd'hui les robustes lutteurs, les combats des conscrits, les travaux des mineurs. J'entre en nos vieux manoirs, il est sous leurs décombres bien des fleurs à cueillir, ou brillantes ou sombres. Cyprien chevalier, mais pauvre, avait 20 ans. Sous les murs d'un manoir, un matin de printemps, il errait par le pré, cueillant des églantines, et de frais boutons d'or et de blanches épines. Et, tout en les cueillant, il mêlait dans les fleurs, aux gouttes du matin, les gouttes de ses pleurs. Parfois, il les portait humides à ses lèvres, où des nuits d'insomnie avaient marqué leur fièvre, et ses regards voilés, des mots de désespoir, allaient de la prairie aux portes du manoir. Enfin, d'un ruban jaune, et dans tous nos villages, c'est la couleur encore du deuil et des veuvages, il noie son bouquet, puis, non loin du château, songeant qu'un plus heureux l'en chasserait bientôt, entra dans la chapelle, et sous une relique, sur un coffre il posa son bouquet symbolique. Ah, les fleurs d'églantier, les boutons d'or si frais, tristement entourés de feuilles de cyprès, c'étaient tous ces espoirs de jeunesse première qu'il venait déposer comme sur une bière. Un vieillard qui suivait vit le doux chevalier et vint tout près de lui, pâle, s'agenouiller. Oui, mon vieux serviteur, fais que Dieu me bénisse. Pour elle aussi prions. Jésus, quel sacrifice. Et tous deux les voilà priant sur les pavés, sous leurs cheveux pendants, leurs yeux au ciel levés. Et maître et serviteur, et vieillard et jeune homme, toi qui rapproches tout, ces douleurs qu'on te nomme. La fille du manoir disait le même jour, « Ma mère, cette preuve encore de votre amour. Mon esprit s'est créé peut-être une chimère, mais voyez ma faiblesse et plaignez-la, ma mère. Ce jour, dans tous les temps, me fut un jour fatal. Pour vous comme pour moi, je redoute un grand mal. Toutes vos volontés sont les miennes, madame. Donnez à qui vous plaît et ma main et mon âme. Mais qu'il vienne plus tard, dans quelques jours, demain. Je lui livre soumise et mon âme et ma main. C'est assez. La noblesse et toute la famille, et tous les domaniers sont arrivés, ma fille. Déjà même le prêtre est dans la salle, en bas. Il n'est qu'un seul absent dont je ne parle pas. Rosélie, vous savez l'usage de Bretagne, devant le fiancé doit s'enfuir sa compagne. Trouvez donc un endroit bien sombre où vous cacher, et que le jour entier se passe à vous chercher. Ma fille, qu'à présent votre cœur me pardonne. Croyez bien, Rosélie, que votre mère est bonne. Mais on heurte au portail, j'entends le sonneur. Fille des anciens ducs, songez à votre honneur. L'époux et ses amis, comme une meute ardente, ont empli le manoir, mais la biche prudente, devançant les lits mis au sauvage abois, fuyait vers un abri plus sûr que ceux des bois. Pêle-mêle il courait, nobles, vassaux, vassales, visitant les paliers, les tourelles, les salles, et les granges enfin, les tables des fermiers.
La biche défiait le flair prompt des limiers. La nuit était venue. On la cherchait encore. Sans voix crier au lever de l'aurore. 3 jours sur les viviers, sur les puits se penchant, la mère désolée appela son enfant. Sous ses habits de deuil, morne et la tête basse, où va donc ce vieillard? Oh, de grâce, mes amis, suivez-moi. C'est la messe des morts, pour l'enfant qui d'un ange avait l'âme et le corps. Le cercueil vide est là, couronné d'immortels. Oh, celle que mon maître aimait, où donc est-elle? Chut! Près du coffre noir, voici le chevalier. Perdu d'esprit, sans cesse, il revient prier. On dit la messe. Hélas, une messe funèbre, et comme rarement une église en célèbre. Point de chant, des sanglots, mais, debout à l'autel, quand le prêtre élevait le froment immortel, un cri part de la nef, et le jeune homme embrasse un ruban qui sortait des fentes de la chasse. Puis, levant le couvercle, il montre tout en pleurs la Vierge dont la main tient un bouquet de fleurs. Elle semblait dormir sous cette froide planche, douce comme ses fleurs, comme elle pure et blanche. Ici, dans son danger, sans chercher d'autre lieu, son asile certain fut la maison de Dieu. Et le triste bouquet peut-être à la colombe indiqua l'autre abri qui dut être sa tombe. Mais au coffre fatal qui devait l'engloutir, sans peur elle est entrée pour n'en plus sortir, où, malgré ses efforts, le couvercle rebelle impérieusement se ferma-t-il sur elle. Mystère où chaque esprit se perdait confondu. C'est l'autel cependant le prêtre descendu. Au cercueil qui l'attend fait déposer la Vierge. Aux 4 angles l'amant place lui-même un cierge. Puis, sentant d'ici-bas son âme s'en aller, dans un hymen céleste, il voulut l'exhaler. Dans sa main déjà froide, il prit la main glacée, et, calme, il trépassa près de la trépassée. Au cœur bien aimant nos regrets, telle fut à 20 ans leur couche nuptiale. La mort seule en fit les apprêts. Pour rappeler leur nom, la pierre sépulcrale montrait entrelacée une rose, un cyprès. Léostique ou le rossignol. À Monsieur Auguste le Prévost. Ses mains sur ses figures, une jeune épousée, un jour, dans ses malots, pleurait à sa croisée. Las, mon cher Oiselet, las, ils l'ont mis à mort. Adieu, joie. Et ses pleurs amers coulaient plus fort, car elle avait jadis connu les douces larmes et les nuits de bonheur avant ce jour d'alarme. Dites,
ma jeune épouse, au milieu de la nuit, pourquoi donc vous levez si souvent et sans bruit? Quand je dors près de vous, mon épouse nouvelle, pourquoi me laisser seule? Sire, répondit-elle, c'est qu'à l'heure où la lune illumine les eaux, j'aime voir sur la mer passer les grands vaisseaux. Non, ce n'est pas pour voir la mer et les étoiles, ni sur les grands dos passer les grandes voiles. Ça, madame, parlez sans l'heure à votre époux. Au milieu de la nuit, pourquoi vous levez-vous? Quand mon petit enfant dans sa couche repose, j'aime voir ses yeux clos et sa bouchette rose. Non, ce n'est pas pour voir le sommeil d'un enfant que, pieds nus, de mon lit vous sortez si souvent. Mon vieil et cher époux, grâce pour votre dame, voici tout mon secret, pure caprice de femme. La nuit, un rossignol chante en notre jardin. Dès que la mer s'endort, lui s'éveille soudain. Sur le rosier en fleurs, jusqu'à l'aurore, il chante. Et si douce est sa voix, si claire, si touchante. La jeune dame ainsi parlait au vieux seigneur, qui murmurait, songeant à venger son honneur. Mensonge ou vérité, vertueuse ou parjure, demain le rossignol sera pris, je le jure. Le jour venant à luire, il dit au jardinier, mon ami, pour un jour laisse là ton métier. Un souci me travaille, à peine je sommeille, qu'un maudit rossignol dans le clos me réveille. Dresse donc tes gluaux, d'engins couvre le sol, je te baille un son d'or si j'ai le rossignol. L'oiseleur fit trop bien son métier, et le traître prit un chanteur nocturne et l'offrit à son maître. Et quand le vieux seigneur tint le pauvre captif, il rit d'un méchant rire et, serrant le chétif, brusquement l'étouffa, puis, d'une main jalouse, l'ayant jeté saignant au sein de son épouse. Tenez, dame, voici votre cher oiselet, je l'ai pris, mort ou vif, n'est-ce pas qu'il vous plaît? Un jeune homme, apprenant bientôt cette aventure, disait, et de longs pleurs sillonnaient sa figure. Oh, combien la jeunesse a de sombres ennuis. Adieu, ma bien-aimée. Adieu, nos belles nuits. Mon regard n'ira plus, la nuit, chercher le vôtre. Adieu, nos doux baisers d'une fenêtre à l'autre. Mais le pauvre oiseau est mort par leur amitié. La dame et son fidèle en eurent grand pitié. En un gentil coffret, tout d'or fin et d'ivoire, le petit corps fut mis bien entouré de moire. Puis autour du coffret l'histoire en raconta, et l'amant sur son cœur jour et nuit le porta. L'artisane, XVIIe siècle. Elle est née au Croisic et se nomme Suzanne. Or et noble l'épouse, elle, simple artisane. Et seigneurs et bourgeois, tous les gens du pays, pour voir passer la noce, ont quitté leur logis. Les propos se croisaient. Et la raison, s'il l'aime, la raison dit d'aimer est l'égale de soi-même. Dans ce monde, chacun doit chercher son bonheur. Il faut chercher surtout ce qui nous fait honneur. Et les langues ainsi, telles que des épées, entre elles s'escrimaient, diversement trempées. Mais allez-vous à la foule, elle aura, de nos jours, et les mêmes pensées et les mêmes discours.
Moi, je pris un cœur fier qu'un cœur faible apprivoise. Si le noble marin aima l'humble bourgeoise, c'est que dans sa boutique entrant vers un midi, devant elle il resta muet, pâle, étourdi. Oh, l'amour vrai, c'est la vive étincelle, tout d'un coup jaillissant du fer qui la recèle. À côté de sa mère occupée à filer, elle filait, tournant ses fuseaux sans parler. Si la porte s'ouvrait de l'étroite boutique, soudain la belle enfant d'aller vers la pratique, parcourant les rayons et sur ses jeunes bras, portant la lourde toile et les pièces de drap. Pour les pauvres de même attentifs et dispose, elle leur détaillait jusqu'à la moindre chose. Les épices aussi garnissaient la maison. Dès l'entrée, on sentait toute une exhalaison de poivre, de café près des blocs de résine. Le miel de l'Armorique et le thé de la Chine embaumaient. Au dehors, c'était sous les hauts vents des images de saints et des jouets d'enfants. Puis de la poterie, une pile d'écuelles. Les plafonds retombaient des lustres de chandelles. Avec leur poids de cuivre, enfin, sur le comptoir, les balances brillaient comme un double miroir. 1000 emplettes rendaient libre cette demeure. L'officier revint chaque jour, à toute heure, tant que la mère ouvrit les yeux et murmura, et que sous ses deux mains la jeune enfant pleura. Dans le petit jardin d'un manoir en ruine, le vieux baron taillait sa clôture d'épines. Quand le brave officier vint, le front découvert, ses yeux caves disaient ce qu'il avait souffert, puis conta son histoire au chef de la famille. Mon fils, il n'est pas de vieux sang, cette fille, jamais, elle m'aima, j'engageai mon honneur. Il suffit, je vous fais votre maître et seigneur, d'autres nous blâmeront, avant tout sa promesse. À mon banc, je prendrai ma place à votre messe. Voici comment chacun voulut la voir passer, jusqu'au pied de l'autel ardent à se presser. Le cœur plein de fierté, les yeux rayonnants d'aise, elle avait conservé sa coiffure nantaise. Une ample catiole aux dentelles de prix. Son amant, son époux, ainsi l'avait compris. Avec le vieux seigneur venait la vieille mère. La messe terminée, on vit, calme et sévère, la noce s'avançait vers l'antique manoir. Un splendide banquet devait la recevoir. On s'assit. Les valets, sur le bras leurs serviettes, emplissaient chaque verre, emplissaient chaque assiette. Noblesse et bourgeoisie avaient fait leur accord. Lorsqu'une lettre arrive, et le seigneur d'abord, lentement la parcourt, puis sur la table tombe. Ruiné, mon navire est pris. Creusez ma tombe. Ce fut un long moment de silence et d'effroi, contre des mots si grands, quel bien trouver en soi. Lorsqu'avec dignité se lève la marchande, devant vous je requiers une faveur bien grande. Contente de mon bien, et pour vous faire honneur, je ferme ma maison, je la rouvre, Seigneur. Je retourne au travail avec joie et vaillance. Grâce au ciel, j'ai toujours mes poids et ma balance. Monsieur, consentez-vous? Car c'est tout cordial, si je revins ici l'orgueil commercial. Oui, j'accepte, madame. Oui, j'accepte, ma mère, répliqua le marin. Puis de sa voix si fière,
pour qui va sur les flots avec un duguay étroit. Dès qu'arrive l'anglais, le breton n'est pas loin. Vingt mois s'étaient passés. Un jour de chaleur grande, le vieux baron, assis entre les deux marchandes, caressait sur la porte un enfant aux yeux bleus, à la bouche orientée fraîche, aux blonds cheveux. Par instant, leur regard se tournait vers la côte. Tout à coup apparut au loin, sur la mer haute, un navire. Il marchait lestement. Le rubrique, bientôt à pleine voile, abordait au croisic. « C'est lui !» cria Suzanne. « Oh, c'est lui !» dit la mère. Et le petit enfant dans les bras du grand-père, les voilà haletant de courir vers le port, où le brun capitaine, élancé de son bord, les presse dans ses bras, les presse sur sa bouche. Son père le premier, sans respect qui le touche, puis sa chère Suzanne, et quand ce fut le fils, ignoré de ses yeux, quand de ses yeux ravis, il revit son image et celle de sa femme, des pleurs de joie inondèrent son âme. Le soir, riche tissu, bois de l'Inde à foison, barils d'or encombraient le manoir, la maison. Le ciel avait béni la vaillante entreprise, et l'Anglais au Breton avait rendu sa prise. Sur mer, il repartait ainsi chaque printemps, pour revenir au port plus riche tous les ans. Alors on le voyait au bras de sa Suzanne, qui n'avait pas quitté les habits d'artisane, s'en aller sous les bois, dans les chemins ombreux, et leur fils grandissant courait, jouait entre eux. À ce tableau paisible, à ces riantes choses, reprenez-vous, au cœur troublé, esprit morose. L'homme, en nos jours surtout, a trop de ses douleurs pour demander à l'art d'autres sujets de pleurs.